Ganed Shirley Jones yn y Rhondda, oedd hi'n ferch i weithiwr glo, oedd yn ddiwaith ar y pryd, a fi ddaeth hi i Brifysgol Caerdydd ag astudio Saesneg, ac yn 40 penderfynu ail hyfforddi fel artist a dysgu crefft gwneud llyfrau, a mae hi wedi rhagori yn y grefft yna, a dyn ni mor falch heddi i allu derbyn Casgliad bywyd Shirley, gwaith oes artist arbennig iawn o Gymru. Mae gwaith Shirley Jones yn perthyn i beth byddwn ni'n galw yn lyfrau celf, bethau sy'n troedio rhwng llenyddiaeth a chelf ac wrthrychau hardd iawn yn ei hunain. Mae gwaith hi yn bwysig iawn achos mae'n dangos gwaith rhywun dosbarth gweithiol o gymoedd Cymru sydd wedi cyrraedd yn trychion y byd celf, y byd llenyddol, ac yn creu gweithiau cain iawn a ffrin iawn hefyd. Mae Casgliadau Arbennig ag Archifau yw'n enw ni, dyn ni ar agor i bawb, does dim rhaid i chi fod yn arbennig, y casgliadau sy'n arbennig, mae pawb yn cael croeso yma. Felly dyn ni ar agor i bobl i ddod i ddarllen gwaith Shirley, dod i weld y gwaith ar apwyntiad, ond hefyd mwyn i bawb yng Nghymru a thu hwnt gael mwynhau i gwaith hi. Dyn ni wedi digideiddio'r casgliad a mae hwnnw hefyd ar gael. Mae'r wir wedi bod yn fraint dod i nabod Shirley Jones fel artist, dod i adnabod ei theulu hefyd, achos mae hwn yn anrheg mawr iawn, dyma'r anrheg mwyaf gan artist sydd yn fyw heddi sy'n fenyw i'r brifysgol, ac mae'n bwysig iawn bod ni'n casglu hanes Shirley, casglu arwyddocad y llyfrau yma, yn ni allu rhannu hynny gyda'r cenedlaethau i ddod.